diambi ba Epesus bab ti kedua ayat keenam. Okey, ayat keenam. Ba ayat keenam tu, okey, uh, lalu iya iya nya Allah Taala ngangkatka kitai idup baru enggau Kristus. Okey, sapa ngangkatka kitai baru enggau Kristus? Allah Taala. Lalu ngasuh kitai duduk enggau iya di serega dalam Jesus Kristus. Okey, dalam Jesus Kristus. So, perati keleka jaku tu. Allah Taala ngangkatka kitai duduk enggau iya di serega dalam Jesus Kristus. Ngambika dalam dunya ti deka datai iya ulih mandangka pemesai pengasih iya ti nadai banding ngena penelap ati iya ke kitai dalam Jesus Kristus. Laban kita udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap, pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari ari pengawa kita, pengelepas nya pemeri pemeri Allah Taala. Ukai datai ari pengawa ti dikereja kita ngambika kita enda ulih temegahka nya. Ayat sepuluh laban. Laban kitai digaga Allah Taala ditempa Iya dalam Jesus Kristus ngambika kitai ngereja pengawa ti manah. Ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disediaka Allah Taala ke kitai nyadika jalai pengidup kitai. Kitai ti udah dikangau ke dalam Jesus Kristus udah ngembuan tempat di serega disediaka Allah Taala. Sekumbang kitai ba dunya tu, ayat ke sepuluh nya leka jaku dia madah iya ngambika kitai ngereja pengawa ti manah. Ngereja pengawa ti manah di dalam Jesus Kristus. Nama utai ke dikumbai pengawa ti manah? Ya, nama pengawa ti dikumbai pengawa ti manah? Simpul duit ti tu. Kitai rindu ke utai ti dikerindu Allah Taala, kitai benci utai ke dibenci Allah Taala. Nama utai ke dikerindu Allah Taala? Nama utai ke dibenci Allah Taala? Utai ke dibenci Allah Taala ina dosa. Utai ke dibenci Allah Taala iya nya uh, utai ti tau mechah, tau melah, tau ngeruntuh, tau ngerubuh. Nya ti dibenci Allah Taala. Ya, utai ti dibenci Allah Taala iya nya lebuh kitai nyembah bahala. Bahala ukai segi, ukai semina patuk. Nama-nama utai ke dikenuluk ke kitai kelimpah ari Tuhan. Ba kitai ti ngelala Tuhan, Jesus ti nemu satu, nya reti jaku dikenuluk ka, dikenuluk ka nemu satu ba pengidup kitai. Amen. So, kitai datai ngagai Tuhan Jesus enggau naka ulih. Okay. Enti nadai peluang kitai ngiga peluang. Ya. Orang ti nadai kaul rapat enggau Tuhan, enti enti iya nadai pengawa, iya ngiga bisi pengawa. Ya, iya ngiga bedalih. Tang ngigai ngagai kitai ke bisi kaul enggau Tuhan, kitai ngiga nganti ruang enggau peluang nama-nama ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Kitai angus datai ngagai Iya. Nya pengawa ti badas. Ngereja pengawa ti badas iya nya kitai ngenjukka piring sembah kitai ngagai Tuhan. Nama piring sembah kitai? meda pengidup kitai. Nyadi ke piring ti bebau rengut dan juak ke kitai ngagai Tuhan. Runding ti enda sama enggau enggi dunya tang iya ti dipenggi diiring Allah Taala. So Tuhan naga ke kitai indah malam tu lebuh kitai besampi. Nama pengawa ti badas kitai ngemai piring kudus ngagai Tuhan. Iya nya ati kitai. Iya nya sembah kitai. Nyadi piring ti babau rengut nunjuk ke kitai ngagai Tuhan. You see, lebuh kitai ngenjuk ke piring kitai ti babau rengut ngagai Tuhan. Tuhan nerima piring nya lalu hadirat iya ti ngemenuh ke endur tu. Lalu nya ti ngasuh kitai ngasai ke pemanah Tuhan enggau kitai. Amin. Enggau pengidup kitai. Sehari-hari tu kitai melalui kitai nengah mayuh macam utai indah dalam pengawa kitai. Ya. Betempuh enggau utai ti ba dunya. Tang awak ke lebuh kitai ngemai piring ti badas ngagai Tuhan. Ya baka leka jaku kena aku explain tu enda nyalah-nyalah baka kitai tu dah ngagai bilik mandi udah nya pansut nya nama berasai kitai segar. Kitai ngasai ketemu segar dalam Tuhan. Awak ke malam tu kitai ngasai kesegaran di dalam hadirat Tuhan. Amin. Nama-nama nak ma ti kena lalui kitai datai ngagai Tuhan. Ya ti meri kitai kesegaran. Datai enggau ati ti terbuka. Datai enggau ati ti terbuka. Datai ngagai Ya. Ya, lalu besampi anang nganti pengadil. Tuhan negu ati kita besampi. Tuhan ngasuh kita baca leka jaku ya. Baca a simple faith, a simple obedient make it ya. Nya ti paling badas. Iman ti simple enggau obedient ke ti badas. Awak ke kita ngereja nya malam tu ya. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih. Awak ke penghidup kami Tuhan. Ngamat ke jaku Nuan. Nuan udah naga ke pengawak ti badas ti dikerja kami. Awak ke ngau penghidup tu, ngawak ke ngau tubuh tu Tuhan. Oh tubuh tu Tuhan Jesus dikena dinyuk kami ngagai Nuan. Ngereja pengawa ti badas iya nya meri oh piring ti bebau rengut nunjukka kami ngagai Nuan Tuhan. Indah malam tu lebuh maya kami besampi. Lebuh maya kami besampi Tuhan Jesus. Awakka semua puji sembah kami. Oh yes, nyadi piring ti bebau rengut ngagai Nuan Tuhan. Kami masuk ngagai tempat kudus Nuan Tuhan. Oh tempat kudus Nuan Tuhan Jesus. We enter your holy of holies, O Lord. Oh, we are not in the outer court, but we are in the inner court, in the holy of holies. Oh, kami di dalam nur kekudusan Nuan Tuhan. Lalu nyebut kami ngenjuk ke semua penghidup kami ngagai Nuan. Awak ke tubuh tu sampai malam tu jadi kepiring bebau Nuan. Tunjuk kami ngagai Nuan Tuhan. Oh haleluya Roh Kudus kami ngelalu ke Nuan. Roh Kudus kami ngelalu ke Nuan bak dul kami ditu. Oh haleluya awak ke awak ke dul tu. Oh hall tu Tuhan lebih agi ati kami. Di penuh ke ngau Nuan Tuhan. Di penuh ke ngau hadirat Nuan. Di penuh ke ngau penghidup tidak dari Nuan. Awak ke kami ngasai ke kerenut Nuan. Awak ke kami ngasai ke berap Nuan. Awak ke kami ngasai ke pengerindu Nuan. Awak ke kami ngasai ke kenyataan penghidup apa bak penghidup kami. Penghidup Jesus Kristus. Oh bak penghidup kami. Oh Roh Kudus Nuan ngau kami. Roh Kudus Nuan ngau kami. Oh Roh Kudus kami terlalu ke Nuan. Come Holy Spirit come. Datai Roh Kudus datai. Oh haleluya. Datai Roh Kudus. Tamandur ati kudus Nyembah Nuan Ti besai kuasa Tamandur ati kudus Enggau darah anak domba Tamandur Ati tuci Nyembah Nuan ti besai kuasa Ku nyembah Nuan Ku sembah Aku nyembah Nuan Ku sembah Nuan Laban nama Nuan ti kudus Kudus. Tamandur ati kudus Enggau darah anak domba Tamandur ati tuci Nyembah Nuan ti besai kuasa Tamandur Tamandur ati kudus Enggau darah anak domba Tamandur ati tuci Nyembah Nuan ti besai kuasa Aku nyembah Nuan Ku sembah Nuan Aku nyembah Nuan Ku sembah Nuan Laban nama Nuan ti kudus Kudus Laban Nama Nuan ti kudus Kudus Laban nama Nuan Laban nama Nuan ti Kudus Kudus Laban nama Nuan ti kudus Laban nama Nuan ti Jesus Tuhan Aku nyembah Nuan Aku nyembah Nuan Ku sembah Nuan Aku nyembah Nuan Ku Aku nyembah Laban nama Tuhan Tuhan. Adonai Elohim Elohim Tsevaot Adonai Elohim Tsevaot Kadosh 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 Ultra Kadosh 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 Adonai Adonai Elohim Tsevaot Adonai Elohim Tsevaot Adonai Adonai Elohim Tsevaot Adonai Elohim Tsevaot Adonai Elohim. You're the ancient of days. Ancient of days. We give our lives to the ancient of days. Daniel 7 ayat 9. Sambil aku melihat gambaran itu, ditempatkan pula tahta-tahta. Lantas bersemayamlah yang abadi. Pakaiannya putih seperti salji dan rambut di kepalanya bersih seperti bulu domba. Arasinya merupakan api yang menyala-nyala dengan roda-rodanya daripada api yang berkobar. Sungai api mengalir, memancar dari hadapannya. Beribu-ribu orang mengabdikan diri kepadanya. Dan berpuluh-puluh ribu orang siap sedia berkhidmat kepadanya. Bersidanglah medan pengadilan dan dibukalah kitab-kitab. Oh Ancient of Days, ti hidup belama ya. Ti ada, ti udah, ti udah ada, ti ada, lalu ti dekat ada. Ti bisi, ti udah bisi lalu dekat bisi. Count us among the thousands. Ancient of days. You're the ancient of days. the scrolls. Release the ancient sounds. Open up the scrolls. Release the ancient sounds. Open up the scrolls. Release the ancient sounds. Open up the scrolls. Release the ancient sounds. Muka bengkah buamnya. You are worthy to open up the scrolls. You're the Lamb that was slain. You're the one. Open up the scrolls. You're the Lamb that was slain. Patut muka bup laban nuan anak domba. Open up the scrolls. You're the Lamb that was slain. Oh, Ancient of Days, you're the Lamb that was slain. Nuan nang patut Tuhan. Muka tirai ti babat-abat Tuhan Jesus. Oh Nuan nang patut, you are worthy. Muka muka tirai ti babat-abat Tuhan Jesus. Lalu darah Nuan ti ditumpahkan. Darah Nuan ti ditumpahkan. Lalu nya ti muka, nya ti muka, nadai utai ti nak boleh dibuka ya. Oh nadai utai ti nak boleh buka ya, nadai utai ti tertutup, nadai utai ti tertutup laban darah anak domba. Dalam darah anak domba nya ti ngasa semua utai ti ulih oh, dibuka ya, indah pintu ti babat abad. Oh haleluya. Lalu nya ti ngasuh ya setiap iku orang ulih ngasai ke pemanah apai, ulih ngasai ke pemanah Jesus Kristus, ulih ngasai ke kekudusan Tuhan bak penghidup. Oh bak pindah pintu ti lama, indah pintu ti kelia. Oh Tuhan ulih mabaknya, Tuhan ulih mukanya, Tuhan ulih ngetasnya. Laban darah anak domba nya nang patut. Oh yes, darah anak domba ianya Jesus Kristus yang nang layak. Oh haleluya. Yes, lalu nengah ya pengelepas datai, lalu nengah ya pembebasan datai, nengah ya. Oh yes. Oh nengah ya pengelepas datai. Haleluya. Nengah ya, nengah Jesus Kristus. Haleluya! Semua utai bukit ditumpul, lebak dang di, di, ditimbun ya Tuhan. Lalu jalai ti besai disediaka ngagai ngagai apai. Haleluya! Nengah anak domba darah tu darah ya ditumpah, darah ya dicurah. Lalu nengahnya tiap iku anaknya nyebut, lalu ulih nyebut Abba, Apai, Apai dagi Allah Taala. Haleluya. Oh, haleluya. Jalai ke Tuhan. Buka jalai, buka jalai ke Tuhan, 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 buka jalai. Semua lebah ditambun, semua bukit ditumpul, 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 lebah ditambun, semua bukit ditumpul, semua lebah ditambun, semua bukit ditumpul, lebah. Buka jalai, buka jalai ke Tuhan. Oh, semua. Oh, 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 berkuasa singa Judah. Let the lion roar. Berkuasa singa Judah. Lion roar. Berkuasa singa Judah. Let the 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 lion roar. Berkuasa. Kuasa Raja Melikat Anak Mensia Munyi pangkat lumba Lagu hari segar Besai hari guntur Pandang kemuliaan Kuasa Berkuasa singa Judah. Let the lion roar. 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 Megah Sion disebut Nabi Penebus kita jadi manusia Tuhan ajar di patut Muka gulung surat Tuhan beri sabaka berus Ya Tuhan kan jadi singa Berkuasa singa Judah. Let the lion roar. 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 Pemandang 5:5. Udah nyak siku ari bala tuai lalu bejaku ngagai aku. Anang nyabak pedak nuan singa raban bangsa Judah peturun David udah menang. Ya ulih muka gulung surat ngau tujuh itik cup tambitnya. Haleluya. Amen. Siapa Judah, siapa singa Yahudanya, dia nyak Jesus. Dia nyak Jesus. Jesus. Yes. Singa raban bangsa Judah. Ya udah menang. Lalu ya di layak muka semua gulung surat. Haleluya. Lalu dia dia yang nyebut kudus, kudus, kudus ya. Ayat 9 nyebut sida bepantun ngena lagu ti baru kok sida nuan nang patut ngambil gulung surat lalu muka cup tambitnya laban nuan udah dibunuh lalu ulih darah nuan nuan udah meli ke Allah Ta'ala mensia ari semua raban bangsa Jakub menua ngau bangsa lalu nuan udah ngagak sidak jadi perintah imam ke bekerja akal Allah Ta'ala kami lalu sidak dekat merintah di dunia. Siang enggau malam laka nuan dipuji. Siang enggau malam laka nuan dipuji. Siang enggau malam laka nuan dipuji. Semua dunya. Tuhan dipuji. Semua bangsa deka muji Tuhan. Semua dilam muji Tuhan. Aku nuan Tuhan. Angkat Tuhan jadi Raja. Oh, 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 Bagi anak domba yang duduk di takhta, nyanyi haleluya, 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 haleluya. Bagi anak, bagi anak domba yang duduk di takhta. Haleluya, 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 haleluya. Berkuasa Berkuasa selamanya Bagi Bagi anak domba Berkuasa Berkuasa selamanya Bagi anak Bagi anak domba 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 Berkuasa selamanya Berkuasa selamanya Berkuasa selamanya Berkuasa selamanya Berkuasa selamanya Maya Lama-lama ya Jesus nyadi raja Jesus jadi raja Aku ka besuga Aku ka besuga Nyembah nuan siku Belama-lama ya Jesus nyadi raja Tuhan jadi raja Aku ka besuga Nyembah nuan Ku siku nyembah Tuhan Tuhan siku Belama-lama ya Belama-lama ya Jesus, Nuan meh Raja Allah Taala. Satu Tuhan kami declare Tuhan, kami sentiasa mengulang mengingatkan kami Tuhan, Nuan amat nyadi Raja selama-lama ya Tuhan. Nuan udah lepas Tuhan, Nuan lepas ari kematian Nuan ba kayu salib Allah Taala. Ya Tuhan Jesus, Nuan amat Tuhan dipuji, disembah, ditinggi ke ba serega dan Allah Taala. Amat Tuhan, amat Tuhan, Nuan ukai agi dikelese, Nuan ukai agi ditundi Tuhan Jesus, sebuah nampai kayu salib Allah Taala. Nuan nadai agi ditelanjai, diterejang Tuhan Jesus, Nuan nadai agi dimaki Tuhan Jesus. Tang Nuan Tuhan Jesus udah hidup Allah Taala, ngidup along lepas ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, segala Tuhan, segala kisah penyalipan Nuan nya Allah Taala. Nuan udah lepas, Nuan udah lepas Tuhan Jesus. Oh laban pengelepas Nuan nya Allah Taala. Nya me pengelepas kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, amat Tuhan Jesus, amat Allah Taala Nuan Tuhan ke disembah. Ti patut ditinggi, ti patut dipuji kami Tuhan. Yes Tuhan, ya Tuhan. Kemenangan Tuhan, kemenangan Tuhan udah dempu kami Allah Ta'ala. Ya Tuhan Jesus, ya Tuhan Jesus, kami ngaku ke benar amat Allah Ta'ala. Pengawak nan udah tembuk bakayu salib nan Tuhan Jesus. Kami udah boleh pemenang Allah Ta'ala, dosa kami udah dilepaskan Tuhan Jesus. Kami ngaku, kami ngamat kenya Allah Ta'ala, kami ngayagi Tuhan dibalut kuasa setan. Oh Tuhan, kuasa sitan ti ngasuh kami Tuhan dak lepas Allah Ta'ala. Satu Tuhan kami declare nang amat Tuhan Jesus, nang amat Allah Ta'ala nuan nang Raja. Kita sembah kami Tuhan Jesus, ti juru selamat kami Tuhan Jesus. Ti meri pelepasan ngagai kami Tuhan Jesus. Ti mutus ke kami dari dosa-dosa kami Tuhan. Kami udah lepas Tuhan, kami udah lepas, kami udah lepas Tuhan Jesus. Tajak apa yang uh, di, di, dilalui kami Tuhan. Tajak nama utai ti ngasuh rundiang kami kusut Allah Ta'ala. Kami siti pengarap Allah Ta'ala kami udah dilepaskan Tuhan Tuhan Jesus. Laban pematian bak kayu salibnya Tuhan. Pematinya Tuhan pemenangan Tuhan bagi kami Tuhan Jesus. Oh amat Tuhan kami declare kami declare lagi sekali lagi Allah Ta'ala. Nuan Tuhan kami hidup Allah Ta'ala. Nuan Tuhan ti nyelamat ke kami Tuhan. Kami udah diselamatkan Nuan Tuhan. Nuan Tuhan penuh pengerindu Allah Ta'ala. Nuan penuh pengerindu Tuhan Jesus. Mati dan bak kayu salib tu Tuhan. Nyelamat ke setiap orang Allah Ta'ala. Nyelamat ke setiap orang ti ngaku Nuan Allah Ta'ala terjadi Tuhan Nuan Allah Ta'ala. Ya Tuhan awak kami sentiasa Tuhan. Oh sentiasa Tuhan. Berpegai erat Tuhan. Nuan pengawak nu dah tembuk Tuhan Jesus. Tuhan ada lagi Tuhan. Nada lagi Tuhan orang yang leseng ngemulang ngejai ke Tuhan Tuhan Jesus. Ampun kesidak Tuhan, ampun kesidak lagi. Sengaja ngai ninga Tuhan Tuhan Jesus. Ampun kesidak Tuhan, ampun kesidak Tuhan. Awak kesidak megak baka kami Allah Ta'ala rindu nyembah Tuhan Tuhan Jesus. Awak kesidak baka kami megak Allah Ta'ala ngasai ke pemanah pengasih pengerindu Tuhan Allah Ta'ala. Awak kesidak yang ngasai ke kerendut Tuhan Allah Ta'ala. Awak kesidak yang ngasai ke pengampunan udah ditempuh sidak ya Allah Ta'ala. Awak kesidak ya Tuhan ngasai kesidak ya gali bak padang hijau air tenang yang mengalir Tuhan memberi kekuatan bagi sidak ya Allah Tuhan. Awak kesidak ya Allah Ta'ala medak pemendar Tuhan Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus, awak kesidak yang ngasai ke Tuhan ngasai ke Tuhan kuasa Tuhan hidup sidak ya Tuhan Jesus. Tuhan Jesus, awak ke Tuhan setiap yang memerlukan apa ya Tuhan. Mereka memerlukan apa ya Tuhan Jesus, tidak memerlukan Tuhan apa ya. Tidak memerlukan Tuhan Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Lebih hari kami Tuhan. Lebih hari kami kudang lalan Tuhan Jesus. Iya Tuhan Jesus, oh Tuhan Jesus bagi setiap Tuhan yang teringat ke diri Tuhan untuk Good Friday Allah Ta'ala. Bayak kesidak ya Arab tak kendak ke Arab Allah Ta'ala Jesus. Wak ke pengasain Tuhan datai bak sidak ya Allah Ta'ala. Pengerindu Tuhan datai bak sidak ya Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus, kami percaya Tuhan Jesus. Tajak banyak sidak nak ngasih Tuhan. Tang pengerindu Tuhan melampauinya Tuhan. Pengerindu nan melampaui kedegilan hati sidak Tuhan. Pengerindu nan melampaui Tuhan. Penyangkal sidak yang pu Allah Ta'ala. Laban wan Tuhan ti penuh pengerindu. Pematian bak kayu salib Allah Ta'ala ukai satu yang sia-sia Tuhan. Tapi pematian bak kayu salibnya Allah Ta'ala adalah satu, satu Tuhan. Pengawa Raja ti mulia, pengawa Raja ti besai ti penuh enggau pengerindu Allah Taala. Oh ti nyapatka kami ari dosa Tuhan Jesus. Oh ti ngiarka kami ari dosa, ti ngiar kami ari neraka Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, sampun ke semua orang ke ngelaban nuan Tuhan Jesus, sampun ke sida. Awakka sida ngasaika pengasihan nuan Tuhan Jesus. Pengasihan nuan diasaika sida Tuhan. Pengampunan nuan diterima sida ya Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Tiada penghukuman Tuhan ba sida ya Allah Taala. Anang ngasuh ati sida ya kering Tuhan. Anang ngasuh ati sida ya kering. Asuh sida ya lembut ya Allah Taala. Ati sida ya lembut Tuhan Jesus. Satu Tuhan, satu Tuhan. Kaban belayan kami Tuhan. Oh bala setiap orang ti dikelala kami Tuhan Jesus ti ati kering Tuhan Jesus. Dalam nama Nuan, dalam pengasihan Nuan Allah Taala ati sida lembut deka nerima Nuan deka ngasaika pengasihan Nuan, ngasaika pengampunan Nuan Tuhan Jesus. Meda pemati Nuan ba kayu salib Tuhan ukai tegal Nuan Allah Taala tang tegal kami, tegal kami Tuhan Jesus ti dikerinduka Nuan. Haleluya Jesus, we declare Tuhan Jesus. Nuan Tuhan ti udah menang dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Dalam pengidup semua ciptaan Nuan tu Tuhan. Oh Tuhan. Yes Jesus. Yes Jesus. Satu Tuhan kami percaya Tuhan. Kuasa-kuasa di udara Tuhan begegar Tuhan. Begegar ari Tuhan laban sida nemu Tuhan. Pemenang Nuan di declare kami Tuhan. Pemenang Nuan Tuhan Jesus. Utai ki amat, utai ti nyata Tuhan Jesus. Amen Jesus. Haleluya Jesus. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ya. Nama rindu rindu aku, rindu aku. Aku bersampi Awak ke kawan-kawan aku lima orang lalu asai ke perindu orang. Dalam nama Jesus, ku besambi. Amen. Tuhan Jesus ninga ke ati anak mit. Tuhan Jesus jaku nuan madah anang nagang ke anak-anak datai ngagai nuan. Lalu nuan ninga sabak anak-anak nuan. Nuan ninga pengaus sida iya. Sida te asai ke diri empu nadai apai, nadai indai. Tang sida, tang aku besampi awak ke sida iya ngasai ke pengerindu nuan Jesus. Aku besampi ke generasi Z enggau generasi Alpha. Sida ke biak ari umur 25 Tuhan. Tuhan awak ke generasi tu, generasi-generasi tu nak sesat. Awak ke sidaya nadai jauh hari nuan Tuhan tang awak ke nuan Tuhan nyelamat ke sidaya baik ke sidaya semak ngagai nuan Tuhan. Nuan nemu sidaya ati sidaya pengawas sidaya ke utai ti amat. You know their search for authenticity Lord. Jadi Tuhan aku besampi awak ke nuan Show yourself ngagai sida iya, Tuhan. Awakka sida iya ngasaika pengamat ti datai ari Nuan siku aja. Lord, we ask for this generation. Kami minta awakka generasi tu datai ngagai Nuan Tuhan. The thousands that stand before you, the millions that stand before you, bejuta-juta ti bediri ba depan nuan, enggau beribu-ribu ti bediri ba depan nuan, ti meri pengidup sida iya ngagai nuan Tuhan. Lord, I see them among them. Aku meda tepeda ke generasi ke mbiak tu, ke generasi ke anak mit tu bediri ba depan nuan, meri pengidup sida iya ngagai nuan Tuhan. Count them in, Lord, bai sida iya ngagai nuan Tuhan. We ask for this generation. And raise up more fathers and mothers. Ngangkat ke mayuh agi apai indai ti ka rindu ke sida iya. Ti ka nerima ke sida iya. Ti ka show the love of Christ. Ti ka nunjuk ke ati Jesus ngagai sida iya. Laban Tuhan nuan udah madah ngagai kami anang nagang anak-anak datai ngagai nuan. You've called us to be fathers and mothers to these children. Will you raise up some more? Ngangkat ke mayuh agi ti ka rindu ke bala youth, bala anak mit. No more orphans. Nadai agi anak yatim. Nadai agi anak ti nadai apai indai. Dan sida iya semua datai lalu ngasaika pengerindu Jesus siku aja. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Aku ngemai kitai uh, muka ngagai bup pemenang. Si asai aku pengawa pengawa kitai sampai malam kitai malam tu cukup balat uh, dalam. Okay, uh, ba bup pemandang lima lima ya bepun dari lima lima. Indah tu okey manah aku macha ari ayat ke satu dulu ya. Terus ngambi ke kitai uh, nyadi uh, tepeda ke pengamat tu malam tu indah laban pengawa kitai besampi malam tu cukup dalam. Okay. Uh, aku lalu tepeda ke siti gulung surat ti mit ba jari kanan iya. Ke duduk ba kerusi diraja nya. Gulung surat nya ditulis ari belakang enggau ari mua lalu ditambit ngena tujuh iti chop tambit. Lalu aku tepeda ke siti atau ke siku melikat ti kering ngangau enggau nyawa ti inggal, Sapa patut muka gulung surat nya lalu lalu mechahka chop tambit nya? Tang nadai orang di serega tauka tauka di dunya tauka di dunya ti baruh ti di baruh ditemu tauka tau muka lalu meda utai ti di dalam gulung surat nya. Aku lalu dui-dui nyabak laban nadai siku orang ditemu patut muka gulung surat nya tauka meda utai ti di dalam surat nya. Udah nya, siku ari bala tuai lalu bejaku ngagai aku, Anang nyabak! Peturun David udah menang. Iya ulih muka gulung surat enggau tujuh iti chup tambit nya. Lalu ba entara kerusi diraja enggau empat iku utai ti idup, enggau ba tengah-tengah bala tuai nya aku tepedaka siku anak domba bediri. Iya baka ke udah disayat. Iya bisi tujuh iti tanduk enggau tujuh iti igi mata, iya nya tujuh iku roh ari Allah Taala ti dikirum ngagai dunya. Anak domba nya datai lalu ngambi gulung surat nya ari jari kanan iya ke duduk ba kerusi diraja. Lalu lebuh anak domba nya ngambi gulung surat nya empat iku utai idup nya enggau 24 iku Bala tuai nya lalu nyungkul kediri di mua anak domba atauka anak domba nya. Genap iku sida bela bisi belikan enggau mangkuk emas ti penuh laban menyan, iya nya sampi bala nembiak Allah Taala. Sampi bala nembiak Allah Taala. Sida bepantun ngena lagu ti baru ku sida, Nuan endang patut ngambi gulung surat lalu muka chup tambit nya laban nuan udah dibunuh lalu ulih darah nuan, nuan udah meli ke Allah Taala mensia ari semua raban bansa, jaku, menua enggau bansa. Lalu nuan udah ngaga sida nyadi perintah imam ke bekereja ke Allah Taala kami lalu sida deka merintah dunya. Indah lebuh maya kitai belagu tadi agi asaika nama pengawa kitai malam tu iya nya enda nyalah-nyalah baka kitai ti iya menyanjungi tinggi Raja Anak Domba iya ti nang layak muka scroll nya, surat nya. Surat nya bejaku pasal nama iya, perambu Allah Taala ba pengujung dunya. Utai ka dikereja iya ba pengujung dunya. Okay. So, Anak Domba Jesus Kristus muka. Indah sampi kitai, ai mata kitai ditimbun iya. Iya nemu ngambi semua buah sampi kitai ditemu ditemu da diterima Allah Taala nengah Jesus Kristus. Lalu kitai tu ya kitai tu leka jaku dia madah dipengi iya. Ya leka jaku dia aku rindu meda nya. Okay. Nuan udah meli Ke Allah Taala tu Anak Domba ngena darah iya udah meli ke Allah Taala mensia ari semua raban bansa nyengkaum bansa Iban. Amen. Ya, raban bansa jaku ya menua enggau bansa lalu nuan udah ngaga sida nyadi perintah imam ke bekereja ke Allah Taala kami lalu sida deka merintah di dunya. Kita deka begulai enggau iya. So temu mah you know sampai kita malam tu wow. Ya Tuhan ngiring kita. terus enggau kitai. Amen. Lalu sebedau kita mulai kita ka besampi. Terima kasih ngagai Tuhan. Okay, uh, gila bepun hari hari lima hari berapa hari uh, edisi hari enam okay. Okay, uh, tang hari lima bala udah meeting, okay. Bala meeting udah pukul 8.30 pagi udah start. Ya, meeting antara uh, Sabah ngau Semenanjung Sarawak, okay, kini ke uh, kerjasama begulai. Ya, udah meeting hari lima, lalu udahnya edisi, lalu dekat bepun hari enam. Ya, lalu kita mai dalam sampi. Lalu uh, ya, bisa bala bukai kak minta sampi. Okay, sampi ke sepaya, okay, menua sepaya. Okay, uh, sidak ada dan kita kak mai sidak dalam sampi mega. Okay, amen. Okay. Lagi, okay, harap kita berdiri ya. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke malam tu Tuhan. Oh, Nuan cukup balak badas. Ngemai kami. Indah besampi nitiah keiring Roh Kudus Nuan. Bejakuk ke pasal raja ti layak, anak domba ti layak. Muka scrollnya Tuhan, muka suratnya. Madah ke pasal perambu Allah Ta'ala bak penghujung dunia. Tuhan Jesus naka mah pemesai pemanah nuan ngau tiap iko anak nuan. Kami terus nyerah ke tiap iko bala kami ditu Tuhan ngagai jari nuan. Awak ke pemanah nuan. Pengasih nuan diasai ke tiap iko bala kami. Kerendut nuan nyak ti ngasuh ai mata kami labuh ngasai ke pengerindu nuan cukup balat besai. Naka mah pemesai pengasih nuan. Tuhan aku bersampi indah bala ti sakit degerai ke nuan malam tu Tuhan. Oh laban pengasih nuan nadai siku di selia semua bala ti sakit-sakit bak bilik tu Tuhan. Indah bak ba uh, rumah dedian dalam nama Tuhan Jesus. Oh tiap ikut bala nya aku nyebut pengerai datai. Pengerai datai kami nuntut ke pengerai datai Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Aku bersampi ke bala bak sepayak din begak Tuhan Jesus. Lalu awak ke pemanah nuan terus ngelawak rumah panjainya Tuhan. Oh awak ke pemanah nuan laban pengampun dia nya semina ari Tuhan Jesus Kristus siko aja. Oh indah lebuh sira nyebut pengampun ba rumah panjai tang kami nemu pengampunan dia nya ba Tuhan Jesus Kristus siko aja. Lalu darah Tuhan uji bersih rumah panjainya ari punjung setak ngagai punjung setak Tuhan Jesus. Lalu kami nyebut awak ke pengelikun nuan datai ngagai sida ya. Pengelikun nuan datai ngagai sida ya. Lalu aku megak sampai ke tuan rumah dia dia megak Tuhan. Awak ke tuan rumahnya megak Tuhan Jesus. Bala bukai 17 biliknya sudah sampal nemu nuan megak Tuhan. Nemu nuan bah Tuhan. Lalu awak sida yang ngenatai ngerbu ngagai nuan. Indah malam tu lebuh sida yang tidur nuan ngayan ke kenyak ngayan ke derimpu ngagai sida tu Tuhan Jesus tengah mimpi ya Tuhan. Madah ke Jesus bah jalai pemenal kau penghidup. Nadai siko orang udah datai ngagai apai semina ngagai Tuhan Jesus. Oh nadai pengampunan datai semina dengan Tuhan Jesus. Oh darah nadai darah babi, darah darah jadi semina darah anak domba, ianya darah Jesus Kristus. Tuhan terima kasih. Jalai ku nyerah ke uh, sepayak Tuhan uh, uh, ngagai jari nuan siko aja. Oh awak ke kekudusan Tuhan dikenatai ke ngagai sida ya. Dalam nama Tuhan Jesus, aku megak bersampi ke awak uh, ke edisi Tuhan. Indah berpuan dari malam hari lima lebah ke berjurai pasal bekerjasama uh, sebab antara Sabah Sarawak Semenanjung megak sampai aku awak ke nuan ngelawak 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 tiap ikut bala ketuai-ketuai Tuhan beri buah penemu ti datai rinduan awak ke kami semina ukai semina berperambu nitiah ke uh, runding mensia ti badas tang nitiah ke perambu Allah Taala tang nitiah ke iriang Allah Taala Jesus terima kasih lalu nyerah ke pengawal edisi nya megak Tuhan oh ngagai jari nuan. Awakka semua utai dikerandau lanchal magang lalu ngeninggi, ngemesai, ngemuliaka nama Nuan siku aja. Terima kasih Apai. Lalu aku mega besampi ngagai bala ti uh, bala form 5, form 6 ti baru dah keluar baru ya ka keluar uh, exam sida ya. Aku mega besampi awakka mayuh bala anak sida nya lulus enggau cemerlang Tuhan. Lalu aku mega besampi awakka pintu pintu masuk matrikulasi ke ngambi universiti ke bala form 6 nya terbuka besai ngagai sida ya Tuhan Jesus. Lalu nama utai ke diguna sida ya Tuhan Tuhan meri nya ngagai sida ya. Jesus, your favor be upon them. Oh pengasih Tuhan, oh ngau sida ya. Tuhan berkat, berkat apa indai sida ya berkat Tuhan, beri buah penemu dalam ngagai sida ya. Oh lalu awak kenemu bekeni ke ngiring bala anak Tuhan. Tuhan terima kasih. Lalu kami terus nyerah ke gereja tu ngagai jari Tuhan. Awak ke pemanah Tuhan terus ngelawak tiap ikut kami. Bala ketuai-ketuai bak gereja tu Tuhan Jesus. Oh indah lebuh kumpul house group Tuhan. Oh, awak kehadiran Tuhan datang luar biasa. Hadirat Tuhan datang ngagak ngau luar biasa dalam nama Tuhan Jesus. Lalu utai ti badas. Utai ti badas terus nyata jadi Tuhan. Amin. Utai ti badas terus nyata jadi. Tu mah musim ti baru. Tu mah musim ti baru. Musim kerja jek Tuhan jadi. Utai ti besai dekat jadi. Orang berduyun-duyun datang ngagai perintah Tuhan. Lalu nama Jesus. Jesus ikut ajak dimuliakan. Tuhan terima kasih. Kami beri puji, kami beri basa semina ngagai Jesus Kristus ikut aja. Dalam nama Jesus kami dah sampai. Amen.